I need to know Now I found you my mysterious boy I got you Don't go away Cause I love you baby Buonasera amici, come stai? Bene, bene Oggi è tutta luccigosa, piena di colori, colori piccoli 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 C'è ancora testa dalle nuovole oggi Hai ancora testa, da dove vieni oggi? Perché lei sapete che la sera prima parte, magari noi finiamo alle 9, 9 e un quarto Lei poi parte, va a farsi i capelli a Monte Carlo e torna il giorno dopo con Comodo È bella giornata È vero, è normale È bella giornata Come fanno tutti i Thunder Song Quale sarà? E allora noi andiamo No me debo estar aqui conmigo E me cura desde que io non ho finito Giro la nuota La fortuna puoi trovare